Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo kāyena vācāya cetasā vā vajiraṃ nāma paṭimaṃ iddhidhammapāṭihāriyakaraṃ สมเด็จพ่อองค์ปฐมต้น Buddharūpaṃ sammāsambuddho bhagavā ahaṃ vandāmi sabbaso. Sadā sotthī bhavantu me.